No see a difference. Ekelebe, you know my mind dey far. Me, I no be your neighbor. Check your level and stay far. Don't do like donkey wey just. Oya, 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 oya. Now, in case you didn't know, Ekelebe means police. Ekelebe is police. So this whole song is about police. That Ekelebe, you are doing too much. You are chasing me too much. It's about the police. Now we'll get into this brand new music from Stonebwoy. The title is Ekelebe. Stonebwoy featuring Odumodu Black from Nigeria. I'm the headless YouTuber, this Headless Reactions. Alatai, Yanko. Away bass. Ekelebe, you know my mind dey far. Me, I no be your neighbor. Check your level and stay far. Don't do like donkey wey just come. Ɔse Ekelebe, you know that my mind is far. Like, what the place I'm thinking, where my mind is right now, is far. I am not your neighbor, so don't do like, you know, you are somebody who is trying to rub shoulders with me. Now, this song, Ekelebe means police, but you can interpret this song in a way that somebody will be angry. Yeah, I don't want violence. I don't want, I choose peace today. Yeah, so. Ekelebe, you know my mind dey far. Me, I no be your neighbor. Check your level and stay far. Don't make me pull up the road. My body, yeah. You go the Russian. Ah, so this is the police that is chasing them. Ah, wait, wait. This is the police that is chasing Stonebwoy. SBK Ekelebe. Go bite your finger. Bad man no chase after girl pon Tinder. One God alone I run pon 12 cylinder. Violate and go under. Ɔse don't violate and go under because one God is running on a 12 cylinder, which means Stonebwoy is moving so fast, so fast that if you are thinking about, you know, catching up to him, you might just, you know, bite your finger that, hey, Stonebwoy is going, oh, he's going too far. He's leaving me. I said I don't want violence. I want peace. Yeah, uncle. My body, yeah. You go the rush and go bite your finger. Bad man no chase after girl pon Tinder. One God alone I run pon 12 cylinder. Violate and go under. Kelebe, you be the gbege just because I gbele gbele. Ah, na SDK there, if you are playing dummy and you see SDK, you shouldn't run. Oh. If you are holding food and you see SDK, you have to run because if you are holding food and you see SDK down there, you have to run because you come and eat your food. Now that me there, in case I know, but yeah, he is the police in this video. It's Ekelebe. Yeah, uncle. You want pele, don't try to sample it, 'cause you go tele. On the road, you have to dance all pele. Yeah, uncle. Them better know. When the girl them see me a roll, come here the sexy boys a ball and roll. Them set them love Stonebwoy to the core. I'ma love them more. Ɔse when the girls see me, they like the way they have been jumping around and they say that they love Stonebwoy to the core. They love our boy, Bim, to the core, and because of that, me too, I love them more. So Ekelebe, don't try. Just, you know, stay in your corner. Yeah, so. Ekelebe, you know my mind dey far. Me, I no be your neighbor. Check your level and stay far. So this guy just went to knock on a random man's door looking for who? Ekelebe, who are you looking for? Don't do like donkey wey just come. Ekelebe, you know my mind dey far. This Ekelebe is a very cheap Ekelebe. A very cheap Ekelebe. Yeah, uncle. Me, I no be your neighbor. Check your level and stay far. Now, this part of the video, it was, you know, somehow unnecessary. This part of the video, to me. Me, I no be your neighbor. Check your level and stay far. It's very unnecessary because personally, I'm tired of seeing half-naked women in music videos when all the men in the music video are fully dressed. I am tired of seeing women naked. Nka this music video of Ekelebe ne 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 ne. Nka that scene where the girl was naked and she has come to throw the guys down. Nka, even if she were wearing a normal dress, it would have still sent the right message. You get it? This is just my personal opinion. I'm just tired of, you know, half naked women in music videos when the men are fully dressed. I'm tired. Yeah, so. Don't make me pull up the rover. Many men are looking at my shawty, make them talk. Odumodu wekelebe, na wetin dem dey call me for Naija. Anytime I pull up, pull up, dem give me everything, all the things I request. Oh boy, go fall asigbo plus all the buranda shit. Hey, Chelsea. Akwa wei, Odumodu Black, this guy, if you talk about his matter right now, they'll say you're hating. If you talk, they'll say you're hating. Many men are looking at my shawty, make them talk. Odumodu wekelebe, na wetin dem dey call me for Naija. Anytime I pull up, pull up, dem give me everything, all the things I request. Oh boy, go fall asigbo plus all the buranda shit. Or say they call him Odumodu Ekelebe whenever he enters Naija or whenever he enters anywhere. No? That's what they call him. They call him Odumodu Ekelebe because whatever he wants, they will give it to him. Like the way when the police gets to some place and the police can command the whole place. Hey, you, bring this. That's how he is. So he's the Ekelebe boss. Yeah, uncle. Akwa wei, this guy was in Into the Future video. Akwa wei, I remember him. He was in the Into the Future video. Request, oh boy, go fall asigbo plus all the buranda shit. She don't want me when you put her body no dey fit. Yeah, uncle. But I don knack her from morning, I bet I no dey gree. Who want the Okay, okay. So it's his girlfriend who was doing the this thing, no? His girlfriend is the person who went to trick the policeman and threw it. Okay. But I don knack her from morning, I bet I no dey gree. Who want the price? Are you fit stop boy? The money too choke. I can't be hungry, I see bling bling, they know na my policy. Ogo get gree, na there where we dey live. 100 meters run my race, but that boy ability. Come on my corner, come on my corner, quarantine with my boo. Punish me, I'm off like a taboo. Akwa wei ankasa, Odumodu yi. You know, let me just put everything aside and focus on the fact that his style is different. You know, sometimes something different, something new, it will take you some time before you get used to it. Trust me, I know. I've experienced it because, you know, when I came on this space, I was new with something different. Nti no, I'll give him the benefit of the doubt. Let's just give him a couple of, you know, years. Yeah, uncle. When me nah go see them pa them a temper with the Rasta man peace. But I stand tall like a one knock a tree, half a guardian angel, man knock a tree. Okay, ɔse they are trying to mess with my peace, but I stand tall because I have a guardian angel. I think the guardian angel is Mama Catherine or something. Peace. But I stand tall like a one knock a tree, half a guardian angel, man knock a tree. Okay, so Mama Catherine is the guardian angel. I don't know whether, I don't know Stonebwoy's mother's name, but the answer. Ah, them never match up to the stamina. Done kilometers, done meters, done miles. Me them a follow inna the game like a compass. Them try pass and them last. Ɔse they are trying to catch up to me, but they can't because I'm faster than them. I'm the one that they are following in this game like a compass. Nature say, I'm the one giving them direction. If they see that I'm heading this direction, then they'll start heading that direction. If they see that I'm going here, then they'll start going here too. Now, this song, Ekelebe, it's about police, so, but you can translate it to something else and, you know. They know my mind dey far. Me, I no be your neighbor. Check your level and stay far. Don't do like junkie, we just come. So the police is still monitoring Stonebwoy's movement. Okay. Ekelebe, you know my mind dey far. Me, I no be your neighbor. Check your level and stay far. Don't make me pull up the road. My body, you go dey rush and go bite your finger. Bad man no chase after girl panty. Okay, so he's sending the boy, "Hey, you go here, you go here." Ekelebe is around, but don't worry. Odia koha, koya se. One God alone a run pan 12 cylinder, violate and go under. My body, you go dey rush and go bite your finger. Bad man no chase after girl pan Tinder. One God alone a run pan 12 cylinder, violate and go under. So this policeman, you were there. Stonebwoy has finished the deal. Now that you are running and you are coming. Why do police people act like this? When the whole action finish, that's when the police will arrive. In movies, everywhere. I didn't see you, nothing no more. The Almighty Street Beat. coming is Akwawe, Stonebwoy's hype man. No? These are the real culprits, but these are the people that the Ekelebe went to catch. Oh, clap for them, clap for them, clap for them. I clap for them. Now this is a nice music video. It's, you know, it's quite normal. It's a nice normal music video. The only part I didn't like was, you know, that girl half naked. No, she could have worn a full dress and it would have still made sense. That's just me. If you disagree with me, let me know in the comment section. If you agree with me, let me know in the comment section. Aside that, the song is nice, and even though he's talking about the police, it can still be used as a Kutia song on so many levels. So yes, let me know what you think about this song. The link is in the description. Go and check it out. Ɛno ano no, Ekelebe, yɛayɛ dɛn? Yɛapɔn.